veces. Bueno, cada vez que leo tengo que aclarar que yo no soy poeta por la forma en la cual escribo, ¿no? Bueno, la poesía es una cuestión bastante extraña, al menos para mí. A la hora de definirla, trato de no definirla y simplemente me limito a tratar de poder escribir. Este texto se llama Muros, Murallas, Murallones. Fue escrito a propósito de una campaña de apostasía que se hizo el año pasado y se fue reescribiendo con el tiempo y bueno, esta es su versión, espero su versión definitiva. Murallas como líneas divisorias de algo largamente mantenido en secreto, vedado al bordoneo sutil de la excitación y la duda, al morbo indistinto, quizá nunca antes percibido de esa contaminación plena de sentido, propiciada por los antiguos proveedores de murallas. No podrá ser jamás la franca ilusión de salir indemne luego de la primera escansión burocrática del ser. En el nombre del Padre todo se ha hecho, se hace y justifica, un servil pleonasmo. Todo vuelve aterido a foja cero en la conciencia del primer nanosegundo de la creación. El primer hombre, la segunda mujer, imágenes residuales ambas de un símbolo pergeñado por siglos en el interior de las catacumbas circulares del omnipresente control. Murallas, putas murallas, solemnes murallones historiados de la vida privada de Dios. Fugar, fugarse, estancarse en las variables discursivas, en la muta verbal de una misma nada. Murallones de adobe, de cristal, de acero fundido, murallas forradas de signos y muescas fantasmales. No hay escritura sin padre, no habrá, no puede haber muerte en el signo que no lleve el garabato vacío de su autoría. Murallas del buró, que permiten recibir al tacto las estrías fronterizas de cierto esquema mental anclado en la orilla, fieles, esquemáticas, interpretadoras, sociológicas, filosóficas, taumatúrgicas, de ese moribundo claroscuro iterado en el cuerpo social. En estambres vacíos donde decías, creyó entender que entendía. En redes de ovarios, obligadas a comportarse como gélidas fábricas supeditadas a la fiebre uterina del capital. En complejos indisolubles de anos, pijas y vaginas, mapas de lo fluido eléctrico incandescente, socavando la supuesta entereza retórica, verticalizada y dogmática sobre la que se rige ontológicamente la preciosa es de las instituciones. Murallones de papel, de cartón, de alambre de púa, murallones de carne humana, muros de piel fría, ardida, evanescente, altas murallas demarcatorias donde van a morir sucesivamente el trasnochado cisne y el ángel exterminador. Murallas, murallones cercando redes de extensos páramos industriales que son la costra fosilizada de las grandes ciudades modernas. Cascajos, chapas, neumáticos, basura, botellas, perros, blancas zapatillas pendiendo del lánguido tendido eléctrico, barrios brotados del interior mismo de la tierra que refulgen efímeros como fragmentos de ignotas y poluidas constelaciones nocturnas, sombría línea de negrura bajo la cual se esconde lesa mezcla, la suma total, dialéctica de los puros sentidos desmantelados. Imágenes de esas mismas redes superpuestas al mapa horizontal de la ciudad en donde los últimos sobrevivientes deambularán con los ojos enrojecidos. Murallas, murallones, muros entre muros, murallas de fuego, rojinegros bloques combustibles que como tumores maléficos se expanden más allá del obeso trazado del horizonte. Murallas astilladas por una voluntad de poder, por el ejercicio del poder de una voluntad siniestra. Archivos, polvo de archivos, sangre en sable, tacuara, sangrienta bala de cañón, hambriento Mauser, memorabilia de la docta clase sacerdotal. Muros que estancan, delimitan, fijan, circunscriben, cierran, circunvalan, privatizan, estigmatizan, discriminan, aíslan, identifican, pormenorizan, psiquiatrizan, encarcelan. Murallas manifiestamente taxonómicas del lado polirrítmico, allí de la ley.
Hubo algo al principio, un líquido cayendo en cámara lenta sobre mi cabeza, un llanto, aplausos y luego nada. Llegó también euforia, de emoción y recuperada tranquilidad por haberme salvado de tanto horror pasado. La respuesta, el gollete alegórico, está en el reverso del reverso de las murallas. ¿Y mi voz? ¿Dónde estaba mi voz? Rota, esparcida como semilla, goteante, eyaculada en el aire, clavel del aire, clavelina. Murallas del buró, dije, más escandido, vigilado. Del otro lado de lo dicho, más allá de la voluntad enunciativa, en la pupila del ojo, en la sencillez abstracta de anos, pijas y vaginas, está Dios, su fantasma. Justificación. Y Laucha, sorprendida, en sus adentros pensó, la palmó el morenito. Y entonces todo eso cambió, ¿cómo decirlo? El espesor simbólico, la cosa epifánica que venía practicando. Una apertura del juego fue, digamos, una dilatación cósmica cerniéndose, flor de un día, directamente sobre mi cabeza. Como si yo, desdentada Casandra, hombre con ovarios, lo hubiera predicho o, bajo sospecha de traición, atisbado en el rojizo cielo de octubre. Es de la tortura la miserable verdad. Pueril e inédito seguirás las vetas de tu caminar alocado. Camino, el tuyo, en bancarrota. Hasta el fondo, por la ranura ya destajo. La poesía, querubín, es un salto al vacío. El arcoíris de una gravedad rota y atolondrada. Por lo menos nunca un cencerro. Todo, la alardeada historia del origen patricio, el espasmo lácteo de la raza, se hizo más sencillo, sencillamente hablando, como dar la mano manca o pedir a los dioses, siempre tan distantes, una porción del fuego prometido. Miré nuestra propia historia facetada, grité tupido. Aparecieron ruidos y oscuridades siniestras y ya no supe ni quise ver nada. Me dijeron que la casa había sido tomada, que habías tirado la llave, pero no cuándo. Y todo fue confusión, fuego rasante en la cama deshecha, un hígado devorado por el negro napalm de las circunstancias. De un fosco pijazo quedé devastado, ganoso de morir en tus brazos. Detrás del vidrio empañado, Januzzi. Estallando, que es lo que se entiende por el desarrollo de un estilo propio, de una sensibilidad duramente conquistada. La humedad, que era un frío lodazal, algo de textura vítrea en su ropa, estaba ahí, amenazándolo con parir. Un espejo, los espejos, una tensa manifestación de espejos. Aguantate, piojoso, muerto de hambre, seducido por el confort. Suciedad de la antigua memoria trujo, y del Cusco hambriento y ladino también algo serio aprendí. Bueno, la locura, la barbarie aprendí, y el hermoso catecismo del error. Estoy que me pierdo, embrujado de padre y aturdido, un obeso fantasma, ruin para su entorno, fatal para un lapsus linguae, patria de la generación pasada. Deseo un desfiladero de pómulos grises, de pómulos mal habidos cosechados junto con el clímax lisérgico en el norte mineral. La vida por un cactus era un exceso de su parte, un conchazo, vernáculo, viril. Nada que hacer, huían de mí rumbo al zanjón los belicosos recuerdos, 1000 grullas quemadas. Conseguiré una gilet, un tramontina para ese poemario incendiado de virtuosa luz que no lograré escribir. Pero sin apuro, me cuesta hablar, me cuesta seguir. Afectado estoy, dicen, por la hez de la coyuntura. Tengo un ex amigo, un ex marido todavía trotskista que insiste con eso de la adaptación al juego permanente. En un mismo movimiento de rotación, la jangada,
en otro reglón paralelo, se desliza cruzando el río Pardo de la historia. Entra adormilada como un Cristo fumado a La Habana. Su voz, su estampa de espada de Damocles, estábamos advertidos, amenazando la aburrida cordura de los poderosos. Es triste, en verdad, el manicomio, la Sagrada Familia. Y bajo el agua, aún flotando, medio icónicos, cuerda de violín, correoso dedos en B. No basta con escribir, no basta con decir te necesito, nene, para hacer una maleza, la zarza ardiente vociferante a la vera del camino. Pero leer ahora, le dije a Salomé Carlos, mi padre, a los tantos del mes, con rabia en los bolsillos, así, tácito. La cosa estaba hecha de mentiras. Lo que muchos llamaban tangible realidad, precisión histórica o relato de época, no era más que una perversa y amañada cristalería. Una secuencia más del espanto unánime con el que la especie revestía, siempre en vistas de justificar y multiplicar sus comportamientos. Que regulaba los minutos que, dopados, regresaban con el viento. Estaba así, de pie, ecuestre, en el vasto horizonte. Era una pantalla de un autocine sobre la cual, en un blanco y negro granulado, un Godzilla llamado peronismo arrasaba las ciudades. El miedo hacía sombras, el miedo hacía agujeros. En el agujero estallaba un moreno. El que estallaba, el moreno, era miedo, y la sombra, yo, el agujero. Tomé el rumbo de los cancioneros peronistas, las antiguas cantatas del 45. La hucha obrera, mi amiga y confidente de militancia, ya se imaginaba desaparecida en los tórridos bohíos de una densa pesadilla foquista. A la hucha cachada, ¿quién le gana? Y yo, que de adolescente era gorila y leía a Pacurondo y a Hellman, y polucionaba hermética y verticalmente con el aura trágica de Norma Rostito, la Gaby. Estaba enfermo. Dije, para afilar el método grupal, en otra vida integré las filas de las Leónidas. Para insistir con el bardeo semántico, imaginé un pasado familiar formado por un tío supérstite de la dorada resistencia, del loro de Pirucha, o la Pirincha, una tía lejana que todas las tardes con la fresca cantaba la inmemorial marchita imitando la voz de Hugo del Carril. Eso hacía yo, Jonás masturbándome en el interior de una ballena, entre el chaperío, bajo cartones maravillosos, como una satori estallando en el negro corazón de un descampado. Encontré un ejemplar de Mundo Peronista. Las páginas de esa revista, en mis manos sin callos, en mis pezuñas de cajetilla ex universitario y ex promesa literaria, ardieron con un extraño fulgor. Una bruta de lectura. Para terminar, Y para terminar. Bueno, vamos a decirla. Vida y pasión de Pedro y Caseta, anarquista. No era apuesto, no. Era más bien delgado, con la cara alargada y chata, con esa cara de laburante que anda silencioso y como sumido en sus pensamientos. No se le conocían vicios, y si los tenía, era como los de cualquiera. Era anarquista, sí, pero no era un santo ni mucho menos. Es más, a veces miraba con verdadera desconfianza a esos compañeros suyos que se erigían en perfectos predicadores de la idea, puro discurso moral y hambre. A él le gustaba echarse de vez en cuando un buen trago, y no le fueron ajenos los puteros de la cuarta. Si era puto, bueno, eso no lo sé. Me parece que él llegó al movimiento más por la lógica que por algún tipo de revelación política. Tenía muy pocas lecturas y a la mayoría de los clásicos del anarquismo solo lo conocía de oídas. Cuando se metió con las expropiaciones, algo dentro de él se quebró. Se debe haber dado cuenta que, sin buscarlo ni quererlo, casi accidentalmente, en algún momento del trayecto había cruzado una frontera invisible. Comprendió que regresar al otro lado era imposible, estaba marcado. A pesar por lo dicho por Ferrer, me consta de que no era puto. Hay pruebas, muchas. Tenga usted la seguridad.
Plin, plan, plaf, CNT, oriflamas. Aprenderemos a boxear con las sombras peripuestas de los mártires. Cae de punta como un puazo, un chuzo sin sentido. Óxido que habrás de mamar, chiquito. El esperma mano ligero, o ligeia. Que acabe yo sin más trucos. Y viene la cueca, la larga luego de... La bomba como de azabache y el líquido elemento. Una extravagancia. Ahora, ¿que cómo lo sé? Bueno, pero ¿cómo lo sabe Ferrer que Caseta era Manfloro? Digo yo, ¿cómo lo sabe? No tiene cómo, no. Pero ahí donde faltan las pruebas documentales, donde brillan por su ausencia los hechos objetivos, entra en escena la imaginación, diosa terrible. Digamos que, y Caseta vivió monótonamente las horas mohosas de los resignados. Un pedazo de tarde mansa, un agujero. Entonces, como en un culebrón vespertino, apareció en escena Fraternidad López, animosa mocita de 20 y tantos años, pies pequeños de ciervo, mirada tranquila y firme. ¡Y qué tetas! Esas noches el ácrata la pasó en el paraíso. Otros órganos de circulación interna, como roedores, quedaron ocultos en el criterio de la penumbra. Y Caseta, verga en mano, cubriéndose de horror. Fraternidad. Sí, Pedro, silencio. Yo espero, Pedro. Ilusión del comienzo que se deshilacha en la sin luz espera. Seguramente en cada uno de nosotros hay más de una madre que nos cuida del mal menor. Será sonso, che. Ahogándose en el cuerpo del hijo amado, la madre recoge sus cenizas y la echa en la olla. Lo que queda, esa humedad implícita, no llega a ser ni grasa de chancho, pero polvito no más. Esta es, decimos, la carga de los hilos que endereza hacia el llano y se pianta como un caballo chúcaro. Las patas son un peligro y el relincho queda rígido como una extraña flor de hielo colgando en lo alto. Y el juguito que escuece entre las piernas al ver tanta hermosura. Volviendo, a Pedro y Caseta, alias el sanjuanino, lo mató el Estado. Lo fusiló como un perro rabioso. La bala entró en su carne abriendo una brecha angosta, un pasillo. Tenía 23 años y estaba tuberculoso. Nada de accidental hubo en su muerte, nada de aleatorio ni atípico. Él mismo eligió el portazo final, de qué manera irse. Construyó, con artesanal destreza, un significante, su muerte, su destino, intuyendo que el tiempo, como en un lento y persistente proceso geológico, iría agregando capas y capas de significado. Su muerte fue un hecho cargado de futuro, es decir, con un sentido y una dirección y una particular lógica, sólo susceptibles de ser palpados años después, cuando ya nadie recordara que habían sucedido. Pongamos que hacía frío y que la tarde se achataba en el horizonte. Largos desgarrones en las nubes, color plomo, anticipaban tormenta. Una mosca revoloteaba como en día de fiesta. Hasta los perros menos avispados buscaban refugio entre los troncos apilados al borde del camino. Un linchera, con cara de pocos amigos, meaba tranquilo sobre la tapia de la prisión. Regresaba la muchacha de grandes ojos marrones con las piernas abiertas de emoción. Todo, seres y cosas, girando indiferentes por la superficie del planeta muerto. Frente al batallón de fusilamiento, el anarquista Sati debió sentir una profunda paz. Sentado en una silla miraba al suelo. Recordó en la tarde remota a su padre, conoció el hielo. O todo lo contrario, vida puerca, vida puta, se comía el varón de deshilachadas pilchas, las uñas hasta sangrar. Un río, una línea de cálida sangre negaba el terraplén como si fuera una espesa mancha de petróleo. Cuentan que uno de los soldados que tenía el deber de disparar se las ingenió para armar un barquito de papel y fondearlo, no sin cierta solemnidad, en aquel precioso charco. Lux, que ilumina fogata y convento. Gracias.
Gracias, Pablo. Esta noche tan amena. Otra ninfa que reluce entre los sátiros. Verónica Jiménez. Yo espero no cortar mucho el